Hello. Buangh mbuo yietc zungv muoz duqv camv hnoi deix mbuo naaiv duih mbiungc haic. Mingh mv duqv norm dorngx orqc naaiv. Ih hnoi yie live stream diqv dien. Mv hitv zungv loz-aanx aqv. Mingh gaengh nor nyitv dorn deix zouv. Deix gox haic niaa orqc. Yiem gaengh nor lunx deix daaih zouv kuv deix. Duih mbiungc haic an zengv ndau. Mingh huaav gaengh huaav nor nyitv deix zouv. O, duih mbiungc haic oc. Naaiv yie cien duqv cien hnoi buatc norm fa'nyimv ba'laqc nzueic daaih. Ih hnoi cingx daaih gaeqv. Nor naaiv, norm fim dorn naaiv se za'gengh nzueic haic oc. Yie mbuo zuangx duqv hnangv yiem huaav maengx faaux naaiv daaih. Zouv, aengx zeiz nyei oc. Zinh dorng phát trực tiếp. Zouv i yienh maah. Naaiv yie cingx daaih live stream. Haaix nor, nor diex dangh saux daaih. Yie mbuo naaiv dangh deix mbiungc haic oc. Yie zuqc zoux norm. Ih, yie mbuo mv ganh nyanc niaa. Nor fa'nyimv naaiv se gorngv taux mbuo maaih wuov funx, mbuo maaih wuov funx zorpc zengv nor, ninh se yietc dingc kuv haic nyei maah. Naaiv an zouv deix fa'nyimv nyanc duqv. Meih maiv zeiz zouv ninh yie lengh, yie naaic. Norm fa'nyimv naaiv se za'gengh kuv haic oc. Naaiv maengx naaiv. Yie mbuo nzengc, nzengc ga'naaiv oc. Nzengc bun oc. Duqv deix, duqv yietc zih. Se yie an za'gengh dauh yie opv baac loh. Nzengc gaax naaiv, ndiev saang diqv. O, o, nzengc yie nyei baav. O, maaih ni. Mv deix maaih norm zei. Naaiv, yie mbuo mv gaengh niangx naaiv. Huaang haic. Kuaaiv ndau se daaih nziang. O, laengz zingh oc. Ziouc Saan fai? Yiem huaav Cao Bằng orqc, yie mbuo yiem naaiv Lai Châu naaiv. Ninh wuov zingh dorng zoux daaih mv nangc ninh wuov duqv kungx mangc. Yie mbuo naaiv dorngx dauh maah, longc yuoqv nyei. Juangv haic oc. Zuqc cuqv zengv lui-siouv. Hnangv nor deix. Yie mbuo hitv ceix luoqc aqv. Yie mbuo zungv zouv laih hnaangx nyanc. 11 norm ziangh hoc loh mienh muoz. 11 norm qiex deix aqv. Yie mbuo zingh dorng opv naaiv fu'nyimc dorn. Maaih funx nyei fai? Mv baac funx. À không, mình không theo đạo nhé. Mình thờ tổ tiên. Yie mv buatc orqc. Mv buatc wuov, mv maaih funx nor niaa. Diuh, mv baengc se wuov, mv baengc se diuh lorqc. Mbuo dorh daaih Ziemx daaih hopv naaiv ndau wuov deix jiex biouv, jiex biouv diuv naaiv. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih opv deix dien, opv deix dien dopc orqc. Naaiv deix se mbuo nyei dopc lorqc. Mienh muoz haaix dauh buatc nyei nor, siev zengv zorqv norm like bie oc. Miu, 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 miu. Mv deix norm miu se mienh horpc mv gaengh duqv nyanc ninh mbuo se kov aengx oix naaic loh. Mv deix se dopc naaiv, mbuo ganh mbuo nyei dopc. Deix dopc naaiv mbuo, yie mbuo mingh wuov ziex ndeic gaeqv daaih oc. Horpc mingh go nyei. Laengz zingh oc. Naaiv yiem haaix norm dorngx Cao Bằng orqc? Ndau, A'San orqc, A'San yiem haaix norm dorngx Cao Bằng? Ih hnoi yie mingh taux Cao Bằng yie mingh A'San nziaauc oc. Se A'San nyei fai orqc? O, Bảo Lạc. Bảo Lạc, Cao Bằng. A'San, se heuc San nyei fai San fai Saan nor orqc? Taux ih hnoi zunv qiex liuz mv dangh duih mbiungc haic. O, San. Yie mbuo naaiv baac maaih mienh heuc San nyei. Cuotv liuz i ziex hnoi yie zungv mingh nzunc oc. San mbuo naaic leih wuov norm mbaengx, wuov norm bản dốc wuov, thác bản dốc wuov, go nyei fai mv go? Yie oix, yie nyei Facebook yiem ndau ga'ndiev video ga'ndiev ninh maaih nyei wuov. Yie oix mingh yietc nzunc wuov norm dorngx heuc zoux wuov thác bản dốc orqc. Yiem wuov Cao Bằng wuov norm dorngx gapv-jaaix yiem ganh kaeqv deic caux mbuo ih naaiv deic wuov norm dorngx wuov. Buatc norm dorngx nzueic haic oc. O, bản dốc xa orqc. Leiz A'San mbuo biauv ba'ziex norm kilomet wuov nyungc. Ziouc se lorqc, yie buatc yiem gu'nguaaic wuov, buatc mienh muoz ninh mbuo ziux video cuotv daaih wuov, ninh mbuo mingh naaic thác bản dốc nziaauc buatc ba'laqc nzueic cungx mingh oc. Yie oix mingh haic oc. Mv deix dopc caux zengv wuov maaih, yaac maaih gu'maeqc oc. Yie kaaix, yie nyei gu'maeqc aqv. Mv deix Đi 100 km hơn. Mingh ndaix go. Naaiv mienh muoz yie mbuo aengx maaih gu'maeqc nzueic haic oc. Maaih gu'maeqc maaih fu'nyimv naaiv. Yaac aengx maaih dopc nor haic. Mv deix se, mv deix naaiv mbuo heuc zoux dapc junc. Dapc junc. Mingh 100 lengh norm dongc wuov zungv go nyei oc. Go nyei mv baac mbuo maaih hnyouv nor mbuo zungv mingh duqv. Deix yie mingh taux A'saan bun zeiv A'saan nyei wuov, A'saan bun zeiv A'saan nyei số điện thoại yie oc. Bun zeiv number phone yie deix. Haaix zanc maaih ziangh hoc yie mingh taux nor yie mingh wuov nziaauc. Samv dorh zeiv yie mingh wuov norm, naaic norm dorngx oc, Bản Dốc wuov. Maeqc ben nzueic haic oc. Duqv camv hnoi deix mv livestream, ih hnoi yie livestream diqv dien yie mbuo zouv lungh aanx hnaangx. Nyanc deix fu'nyimv caux deix dopc hnangv lorqc. Mv daan nor se haaix zanc heuc lauh oc. Dopc maiv? Mbuo mienh nyei dopc wuov, yie mbuo heuc zoux dapc. Maaih camv mienh muoz heuc zoux dopc wuov, yie mbuo heuc zoux dapc naaiv. Yiem haaix norm dorngx zungv gorngv daaih mbuo zungv haiz fih hnangv nyei lorqc oc, fih hnangv doix nyei. Laengz zingh oc, A'saan duqv 70 hnyangx. Mv caux A'saan gorngv waac hnangv. Wuov mv bei A'saan duqv 70 hnyangx oc, sinh năm haaix nyungc oc. Duqv. Ov, nzunc meih zorqv oc. Ov yoh, yaac haiz niaa hnangv nor, yie mbuo oix mingh, yie mbuo oix mingh mv duqv niaa. Orv, haaix dauh aengx lunx jiex i hnyangx orqc. Naaiv ni mienh muoz, bun mienh muoz mangc diqv dien yie mbuo nyei dopc oc. Naaiv dopc, dopc naaiv. Dopc liuz caux zengv fu'nyimv naaiv. Deix i norm fu'nyimv mv zouv. Gaeqv duqv lauh deix aqv, ninh zungv gox deix. A'cangv yie cingx daaih mingh huov gaeqv caux deix gu'maeqc, deix gu'maeqc zungv gox deix nyei. Zorpc zengv naaiv. Kaaix naaiv, yie deix mbuo miuc-dorn naaiv. Wow. I buo dauh miuc-dorn naaiv. Deix duqv mbuo nongc ndorm bung maah. Yie mbuo zinh dorng zouv laaix oc naaiv. Fu'nyimv dorn kuv haic oc. Maaih bei dauh, maaih bei dauh mbu'ndongx dorn, maaih yietc dauh mbu'ndongx zieqv, i dauh mbu'ndongx bien, aengx caux yietc dauh mbu'ndongx nyeiz. Mingh, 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 mingh. Yie maiv gaengh maaih haaix nyungc bun meih nyanc oc. Yie mbuo zinh dorng zouv lai hnangv naaiv. Ih hnoi yie mbuo zouv lai fuqv hnoi naaiv yie ziux daaih bun mienh muoz mangc, yie mv japv guangc. Nyanc i nyungc hnangv lorqc, nyanc deix wuov fu'nyimv, nyanc deix dopc, dapc, nuan zanc, nyanc hnangv deix duqv. Naaiv ni, nor maaih fu'nyimv maaih camv. Guaa naaiv, guaa naaiv ndau wuov maiv maaih haaix dauh nyanc naaiv. Mienh muoz, Hnyangx guaa nyei fai? Gaeqv daaih nzaaux nzengc zungv maaih dangh nyanc. Biouv hlaaix youc ndortv camv. Biouv ndortv siqv nzengc, yaangh nzengc naaiv. Sengx ndaangc yiem haaix oc. Yie mbuo naaiv, naaiv biouv naaiv maaih camv haic niaa, gunv mv baac mv maaih mienh nyanc aqv. Nor guaix wuov ninh, guaix leiz, nor guaix naaiv orqc. Nor zieqv zieqv naaiv. Oc, duqv nyei oc. Ziex liuz yie kaaix yietc hlaax nyieqc nor, mv ziex mv maaih haaix nyungc oc, maaih deix biouv mv bei, maaih deix biouv zaaih mv bei. Oc, วันจันทร์ Yên Bái fai? Cengx yiem Yên Bái fai oc? Zueiz daaih ndau caux muoz-doic gorngv daaih waac. Cengx yiem Yên Bái nyei fai oc? วันจันทร์ wuov. Laeh yie mbuo naaiv zungv gorngv taux yiem naaic nor, laeh yie mbuo naaiv go haic oc. วันจันทร์. วันจันทร์ Yên Bái oc. Naaic huaav maaih mbuo Iu-Mienh nyei niaa oc. Yên Bái naaic bung maaih mbuo mienh camv nyei fai oc, Cengx? Ih hnoi yie saau zengv mingh taux, yie kaaix yiem naaiv Lai Châu mingh taux huaav Lào Cai, mingh Lào Cai cuotv Yên Bái oc. Cuotv Yên Bái liuz faaux wuov jiex Cao Bằng, Lạng Sơn loh. Maaih yietc hlaax nyieqc lengh deix bei. Cuotv mingh lorz muoz-doic nziaauc loh. Meih mbuo huaav duih mbiungc haic fai maiv duih orqc? Yie mbuo naaiv mv dangh naaiv duih mbiungc camv haic oc naaiv. Mv deix naaiv duqv aav lamh deix yietc hei aqv. Yiem biauv mangc mbiungc hnangv. Yiem biauv mangc lungh duih mbiungc hnangv. Mv haih zoux nyungc orqc duih mbiungc. Lingh zungv ciepv ziangx aqv. Mv dangh se zingh dorng njien-youh. Ov, duih mbiungc haic oc. Bieqc biauv hnangv. Ov, yie kaax zoux gong ziangx niaa. Zorqv zuqc dapc aqv. Yie kaax meih zorqv duqv kuv nyei. Da'feix nyimv naaiv, ov, mangc duqv kuv haic oc. Meih nyei daaih nyei se zoux duqv đầu bếp loh. Dangh zorqv deix cuotv mingh an zengv mingh jiex. Good. Kuv. Duqv nyungc yaac aengx maaih nyungc naaic. Mv gaengh zuqc orqc. Tay nghề em trai được. Naaic wuov maaih mbuo Iu-Mienh camv nyei orqc, maaih camv, maaih camv deix nyei zungv mingh nzunc haaix. Ceng ndaangc, yie mbuo youc ndaangc orqc. Liemh nzoih, liemh nzoih dangc mienh. Ceng mbuo bung naaic maaih haaix nyungc fingx mienh? Haaix nyungc fingx mienh camv? Ziex mbuo loz-dangc mienh maaih camv camv oc. Maaih hlaax baav nyiemc bei yie mingh huaav. Ceng mbuo huaav maaih mbuo nyei loz-dangc mienh camv camv oc. O, hnangv nor yaac aqv. Deix ih hnoi yie mbuo naaiv baac maaih mbuo loz-dangc mienh camv haic oc. Norm laangz naaiv maaih taux, maaih hmz luoqc baeqv buonc mienh se maaih loz-dangc, loz-zioux, camv deix i nyungc fingx aqv, camv cie aqv, camv cie. Loz-dangc caux loz-zioux camv cie, loz-bungx zungv maaih deix. Caux zengv hnangv ganh hnangv nor deix, yietc norm laangz hmz luoqc baeqv buonc maaih taux 400 lengh buonc deix se mbuo loz-dangc loz-zioux mienh aqv. O, horqc ziouc, horqc ziouc se loz-zioux oc. Saan mbuo naaic huaav ni, naaic huaav maaih mbuo, o, saan mbuo huaav maaih mienh, maaih mbuo mienh camv nyei. Horqc mbaanh, horqc mbaanh naaiv yie mbuo. O, mbaanh se la'bienh oc, la'bienh, bienh hungh. Horqc mbaanh nor yie mbuo norm laangz naaiv hnangv gaax mv maaih, mv maaih nor. Yie mbuo norm laangz naaiv mv maaih, mv maaih mbaanh. Maaih wuov mbuo nyei loz-zioux, maaih loz-dangc camv oc. O, maaih mienh camv nor oix mingh haic oc. Maaih mienh camv nor se Bảo Lạc. Saan caux naaiv dauh Ceng Gorx bei orqc, ndau wuov, bun yie tov zengv meih mbuo nyei number phone oc. Deix yie nyei Facebook yiem ndau ga'ndiev wuov. Yie nyei Facebook yiem ndau ga'ndiev, meih mbuo bun yie tov zengv meih mbuo nyei điện thoại, số điện thoại. Tov zengv meih mbuo nyei number phone deix. Haaix zanc yie maaih ziangh hoc yie mingh duqv meih mbuo wuov nziaauc nor, yie lorz meih mbuo oc. Zungv nangc lauh mv bei yie mingh nziaauc loh, mingh lorz meih mbuo nziaauc. Oix mingh taux yie kaax wuov Yên Bái, Văn Chấn, ninh mv nitv Mù Cang Chải fai orqc, Mù Cang Chải wuov mbuo nyei lingh dapc tei wuov nzueic maaih mienh muoz ninh mbuo yiem wuov zoux, maaih gaanv dorh zengv wuov heuc zoux du lịch wuov orqc. Du lịch wuov ninh mbuo yiem guaix zih ndaix, ndaix nziec wuov, ndaix nziec nor ga'naaiv ninh cingx nziaaux wuov naaic yiem lorz mv buatc gorngv orqc. Yie oix mingh mangc haic oc. Ninh caux zengv huaav Cao Bằng, Saan mbuo huaav orqc, huaav Cao Bằng naaic maaih wuov norm dorngx, norm mbaengx tangv, yiem wuov qiex Zong Gorx ninh nziec daaih wuov norm dorngx wuov heuc zoux wuov norm dorngx Bản Dốc wuov. Norm dorngx zungv haiz mienh muoz buatc ninh mbuo, ninh mbuo ndau wuov mingh camv, ninh mbuo qiux wuov video cuotv camv daaih buatc daaih oix nyei ba'laqc nzueic cong-mengh. Ninh mbuo gorngv nor se nzueic da'yietv mbuo naaiv Việt Nam nor ni. Haiz ninh mbuo gorngv nor deix nzueic daaih yie zungv oix mingh, oix mingh taux yietc nzunc mingh duqv hiuv duqv. Wuov meih mbuo i dauh bungx youz orqc, fiev meih mbuo nyei số điện thoại, number phone an zengv ndau ga'ndiev yie nyei Facebook wuov oc. Yie maaih Facebook an zengv la'ga'ndiev wuov, meih mbuo fiev an zengv nor deix yie bieqc mingh yie tengx meih mbuo tov lorz daaih. Tov lorz daaih deix yie mingh lorz meih mbuo nziaauc. วันจันทร์ naaic ninh nitv หมู่กลางจ่าย orqc, nitv leih go nyei fai? Ceng ndaangc orqc. Duqv ninh leih go nyei fai? Mienh muoz ndau wuov yietc zungv maaih 20 lengh dauh. Đã từng thấy cái đường 17 tầng. Ov, mv gaengh buatc jiex. Mienh muoz maaih naaiv 22, 23 dauh mienh muoz, meih mbuo mangc haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei bieqc oc. Aengx caux zengv yietc zungv muoz-doic meih mbuo buatc nyei nor fiev nzaangc daaih mbuo yietc zungv liemh nzoih gorngv waac orqc. Yie mbuo naaiv hitv se lungh an zaamc aqv. Zungv 準備 nyanc hnaangx, maaih 25 dauh mienh muoz naaiv. Meih mbuo mangc nyei nor meih mbuo siev zengv cuotv nor hnyouv zatv nor lai aengx caux zengv fiev nzaangc oc. Naaiv cingx taux hitv maaih dauh Ceng caux Saan, i dauh caux yie mbuo, caux yie gorngv waac hnangv. O, nyei loqc, nyei loqc zungv haiz camv. วันจันทร์, วันจันทร์ yie zungv maaih dauh bungx youz doic nor wuov zanc doqc đại học wuov, yiem huaav วันจันทร์. Ninh se wuov Janx-Kaeqv, ninh heuc zoux Mao Sến Sáng nor. Ninh kuaaiv norm dorngx daaih maaic wuov vật liệu xây dựng bun mienh muoz-doic zoux biauv haaix zoux meih nyungc wuov bei. O, orqc, maaih norm, maaih diuc jauv 17 kang orqc. Wuov haaix nor yaauc haic oc, deix 17 kang. Yie laaic zoux naaic se yiem wuov qiex Janx-Kaeqv deic-bung nor mv zeiz orqc, yiem mbuo naaiv, orqc, yiem naaic huaav Cao Bằng fai? Mv hiuv duqv orqc. O, deix yie zungv, o, 17 kang diuh jauv naaic yiem nitv a'saan mbuo biauv orqc. Hnangv nor deix yie zungv, yie oix mingh houc, yie mingh, yie se oix mingh ziux daaih, yie dorh zengv yie nyei wuov norm fai-cie orqc. Dorh zengv yie norm flycam mingh. Beiv duqv ninh mbuo bun mbuo nongc wuov flycam ziux mv bun orqc, gorngv taux nongc ziux daaih nor ninh za'gengh zungv nzueic haic oc. Yie oix mingh lorz dorngx nzueic nyei dorngx ziux daaih an zengv hoz daaih. Mv zeiz bun mienh muoz mangc lorqc. Yie zoux daaih liouh zengv taux ga'zanc hoz daaih mbuo gox hitv mbuo mingh mv duqv wuov, mbuo zorqv cuotv daaih mangc, mangc wuov zanc mbuo lunx nor ziangh hoc wuov mbuo mingh duqv, mbuo duqv buatc hnangv. O, cảm ơn nhá San. Tí nữa bạn để lại cái số điện thoại ở phía dưới nhé, phía dưới. Hoặc là bạn bình luận cho mình ở phía dưới. Mấy nữa mình có dịp mình ra đấy mình muốn gặp bạn giao lưu tí nhỉ. Cùng họ Dao với nhau. Người dân tộc Dao. Maaih deix, naaiv maaih deix mienh muoz yiem baeqc norm dorngx haiz ninh mbuo mangc zengv. Rồi, cảm ơn nhá. Laengz zingh oc, A'ceng, beiv duqv se heuc funx nor heuc Ceng Gorx fai Youz fai. Mv hiuv duqv, ndau wuov meih nyei, meih duqv mbu'ziex hnyangx orqc, mv hiuv duqv daaih mbuo lorz mv buatc, lorz mv buatc heuc. A'san, naaiv laengz zingh oc. Maaih, yie gorngv naaiv maaih camv mienh muoz nyei orqc, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo yiem huaav Laauv hlaaix, yiem Taiv Guoqv hlaaix maaih deix corc yiem huaav norm dorngx heuc zoux Đức oc. Đức nor mbuo lorz mv buatc gorngv. Ninh mbuo aengx caux zengv maaih camv mienh muoz-doic yiem haaix nyungc guoqv haic ninh mbuo mangc nor mbuo yietc zungv liemh zeih yie weic haaix nyungc bun hnoi taux hitv yie mv gorngv mbuo nyei Việt Nam waac orqc, Janx-Zei waac gorngv daaih nor maaih camv mienh muoz ninh mbuo muangx mv hiuv duqv, mbuo bun mv nquaih nongc. O, laengz zingh oc, Saan oc, laengz zingh caux Ceng, laengz zingh camv. Nor mbuo bun liemh zeih bun mv nquaih nongc nor yie maiv gorngv mbuo Janx-Zei waac. Yiem zinh ndaangc wuov duqv naaiv yietc hnyangx lengh loh. Yangh yie zoux naaiv video naaiv yie zungv mv zoux, mv gorngv mbuo Janx-Zei waac nor maaih deix Iu-Mienh, maaih deix Iu-Mienh wuov ninh mbuo naaic kang wuov meih zoux naaiv video meih mv gorngv Janx-Zei waac nor, zungv maaih camv nyungc nyei. Weic zuqc maaih mbuo Iu-Mienh maaih camv haic nyei, maaih deix yiem Zung Guoqv camv. Zung Guoqv nor ninh mbuo mv haih mangc aqv, ninh mbuo mv bieqc naaiv. Weic zuqc ninh mbuo mv nongc wuov Facebook caux naaiv YouTube ninh mbuo mv nongc. Ninh mbuo nongc wuov WeChat orqc. Liuz caux zengv wuov maaih mienh muoz yiem Nyeic Guoqv, yiem Huaav Faatv Guoqv hlaaix, caux zengv wuov Taiv Guoqv maaih mienh camv, caux Huaav Laauh Guoqv hlaaix maaih mbuo Iu-Mienh camv oc. Caux zengv yie gorngv huaav heuc zoux Úc oc, heuc zoux Úc, aengx caux zengv Huaav Đức hlaaix ninh mbuo yaac maaih mienh camv hlaaix. Ninh mbuo mv haiz mbuo Việt Nam waac orqc. Mv haiz mbuo Việt Nam waac nor weic zuqc hnangv nor deix yie mv gorngv mbuo Việt Nam waac, gorngv daaih mbuo bun mv nquaih, maaih deix haih maaih deix mv haih. Liuz yie oix aqc zuqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac an zengv daaih nor, haaix lauh mienh zungv haaix norm dorngx zungv hiuv duqv orqc. Mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam yaac hiuv duqv, aengx caux zengv Iu-Mienh yiem, gorngv zunv aqv, yiem meih norm dorngx mbuo yaac hiuv duqv. Nor yie aqc zuqc gorngv mienh waac daaih, maaih camv mienh muoz nyei lorqc. Mv zeiz daan yie ganh, maaih camv haic nyei mienh muoz ninh mbuo zoux zungv zoux video maaih mienh zoux kungx mangc haic oc. Wuov zungv aengx maaih mienh mbuo Iu-Mienh ninh mbuo zoux ninh mbuo gorngv wuov Janx Việt Nam waac lorz haaix nor zungv yaauc nyei. Mbuo mienh muoz yietc norm dorngx mbuo mangc deix orqc. Zungv gorngv mbuoqc naaiv hnangv, cingx taux naaiv live stream duqv wuov 40 buonv zong aqv. 40 lengh minute aqv, zungv bieqc ndau wuov nyanc hnaangx orqc, loz-aanx aqv. Maaih deix mienh muoz norm ziangh hoc ninh mbuo zungv, norm ziangh hoc zungv bueix nqormh lauh loh. Naaiv hitv 10, lamh deix 12 norm dienx aqv. Naaiv nyei mienh sieqv dorn bieqc zoux gong nzuonx aqv. Ninh mbuo mingh zoux hnyouv gong daaih. Mv hnangv mbuo orqc, mbuo zoux, mbuo nor hnyouv haic nyei. Nduan nzengc mv? Yie laaic zoux meih ih hnoi juqc nor gorngv. Fai mienh zuov zuoqv mv? O, nduan haic mi'aqv. Torng an diqv dien torng maah. O, mbuo mienh nzienc ndiev nziex maaic huox mv bei oc. Nduan haic oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh camv oc. Good night. Yie mbuo naaiv ziex ziangh loz-aanx hnangv, laengz zingh. A'ciangv gorngv gau, wuov naaiv mienh sieqv dorn nzuonx daaih, aengx ziux diqv dien. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Maaih deix naaiv hitv zungv buoz njormh yaac mbuo yietc zungv buoz njormh kuv oc. Mbeix buatc longx nyei. Laengz zingh camv, bye bye. Mbuo maanc aengx gorngv waac da'nqaang oc. Zungv live stream duqv lauh haic nyei aqv. Laengz zingh camv oc. Haaix dauh buatc nyei nor siev zengv zanc online oc. Laengz zingh.